Elvio Jiménez y su grupo. Para ver si estaba, mas ella no me abrió, pues no estaba. Y una vecina dijo, ya está casada. Para todos los amigos cachaqueros de Argentina y Paraguay. Llegué a su casa y comencé a tocar para ver si estaba, mas ella no me abrió, pues no estaba. Y una vecina dijo, ya está casada.